Halo, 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 halo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu dengan saya Ridwan Setiabudi dari Harsika Farm. Oke, ceritanya ini kambing saya sedang sakit pilek ya teman-teman. Jadi saya di sini akan memberi obat hewan bernama Fludoxin. Ini berupa sirup ya teman-teman yang tadi sudah terpampang. Komposisinya adalah spiraminjin, ATP, dan vitamin C. Dan ini cukup aman untuk hewan ternak, untuk indukan hamil karena ini berupa sirup yang penuh dengan vitamin dan anti pilek, anti flu, sehingga ini sangat aman untuk ternak baik itu kambing, sapi maupun domba, untuk segala jenis ruminansia. Dan dosis yang saya berikan kepada kambing saya yaitu setengah botol per hari ya, karena kambing saya kambing dewasa. Dan untuk anakan kambing cukup 1/4 botol per hari, dan sapi dewasa 1-2 botol per hari, dan anakan sapi setengah botol sampai 1 botol per harinya. Dan itu diberikan selama 3-5 hari berturut-turut. Dalam sehari cukup 1 kali minum. Dan pada kali ini saya memberinya dengan menggunakan alat yang berupa spet, atau Anda bisa cari di toko online manapun dengan kata kunci alat cekok untuk kambing, domba, atau sapi. Dan Anda juga bisa mendapatkan Fludoxin obat pilek ini melalui nomor WA admin ya, WA Harsika Farm yang terpampang di layar ini berupa nomor handphone. Ini bisa dilewatkan WA. Dan begitu, inilah caranya seperti yang terpampang ini. Dan saya memberikan ini selama 2 hari ya, 2 hari, dan besoknya saya berikan juga, kemudian berangsur-angsur, kemudian 1 hari setelahnya ya sembuh ya. Jadi cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.